Laisong Youth Association, LYA, ebau zu du pau da, aigumbe program rang gai ze bambe ziegene. Zimna kekieme ne, aige suna wang ze lamui da. Kedeu tak tu hangkat, hangkat ne sa dai ze bam mak leu su du, chuna tinga social media ge pela leine ngau kam, chi kam ra mei. Kedeu ze, na kangki dei ge kakeleube ge, hezat ge kerai ramme, kat-kat ze, rei tew ze bambe gene, Nagame nai, Kukime kaka, herei singbe du herei pat mak peria ku rei da, zai ngkeu ne Zeliangrongme nai, Kukime kaka, herei du herei pat mak pe, herei pat mak ze bam ku rei da, kakene, mi keu tarik rei ze kechum mai ge, Nagame bau, Zeliangrongme bau, Liame bau, anui sikiname, tebei tew lu ze wangbe gene mpeki gene chu lu ze, mina, kekieme ze, mina, nim ni da. Chize, herei tew ra zu patme bau du mak kakene, Imphal gene, Churachandpur pe bi gene, tebei tew lu ze wangbe. Luagene, Lalon Vaiphei village lei chipau, lua. Ning gene penui du ze nim ni da. Mpuimi, mpeumi, mina point ramme, hairiap ze nim da. Lestu, mpuimi bau du za, mpat kai ka dai da. Kagene mpeumi bau, mina hangseruk za, penui ba ge, mi ge tarik kereu ze kechum gene nim ni lui ze, pat mak ze, bam bam lei ze chipau kelei ge, Nagame bau ne du, penui ze nim ka dai lei. Kagene, Nagame bau a, penui ze tewsa du tewsa mak. Penui ze bambe bam lungki ge, penui zei rabe bam hang zai du, tewsa rabe zai du, tinggeu zun ze tinggeu gai ze, penui du a bam de lei. Zaine, June keu tarik pui mai ge, penui mina hangkereu ze medaime bau, Kukime bau du a Naga bau a. Penui lui ra i, penui pum sak i ze, a zun ze tak kai bi de lei. Kagene, June keu tarik kereu mai, Naga bau ne, mina hangkereu ze medai du pat du chai mai dadege. Mpeumime bau, mina hangserukme bau du ze, Nagame bau du demand tew, anui du mpat kai ne da ze, mpat kai la da ze, nangnui du mpat kai du lau, kacheube ge. Penui a, keringbe pum, pei mak ze kane, kechai pum du, ngau dau lak tibe, mi sa du sa hingbe, lui lung tak gene, chi du sipaime ne, ngau dau de lei. Dadege, chaibe tak, penui hereu le gai ni ga pa heli tak ni gai lu ze. Misui du sia, mi lung du tew kesang de lei. Chai dime ki kelak ramme ge, hemai na ram lai songme ne, zume ze, mpau chang ra, anui mpau chang lak de lei, kat chang lak de lei. Mi bam deu di ziegene, acheu su nemai, candle light march tew gaibe ze, anui mi bam deu ze bam leu se du, anui, penui kahereu beria, anui lung, penui lungtew beria, anui du mi lungtew ze. Penui sui siabe ra, siabe ria, anui du sia ze lamui lei kacheube ze. Namai, hegi, chuna hige, nai ram lai song du tei tia gai de lei. Dadege, aigumbe program ze tingtie ge, mi ram ma tew lu tew kam di lau de lei, lesu Assam ram ga, kecheîna lei ribi de lei. Ribi leu se du, mai LYA me ne mâ ning chi ze, aigumbe program nrang gai ze bambe, zai nrang gai ze bambe luage du, baudime ne, hezuâ ze, program ge wang gai ze bambe ziene, wang gai ze bambe du du, zai program organize tew gai ze bambe du du, haimena du tuâ de lei. Zaine, mai, penui ki kelak ramme ge, penui nâu name, lunghang dai rabe, penui hesua lunghang dai rabe hangge du, anui haimename, milung lung gene du, chai dime ki kelak, chai dime nâu name ramme hangge du, milung lung gene du, haimena mi ra puipeu ze du ning tau gai ze, penui hangge du kelum mai ra yi lei, kacheube, rang kia lei. Zai mina serukme du ze, kechit kemakbe, herei gene chai mak ze, kezai kesiame ne tew tat ti gene, anui lungtew lei, anui du, mi zai me da lungtew ze, peki mi pua ze, peki pua ze, bam anui du, mi lungtewbe ta ze, namai anui tew lia gai de lei. Daze ningnui ne hezuâ ze wang gai mi ze lungsi sang lei, anui la lei, ningnui, chunai namai ge mak ze, anui dage keleu la lei zane lei ze, anui la lei, chibe, namai namai ge, anui puina, Manipur ge, Zeliangrong bam bamme, anui lungti ze bam ra, anui gu backbone anui chang ze bam lui gum ze, anui du la lei chi ra, zai anui du kat kat du chi ra, kareu mai ne, ngi ne, pepui du ning dau lei, kan zei pi na chi gum ze, acheu mak ze, anui lei ze, namai anui, ne ning tau gai ze, kena nang ai ge, ziemmena lung ziegene kahereu ze dau, leu ga mi dage lei, dau mai zu penui du, anui du nga ti ze bam ra, zai, mâ ge ze tew kesa ra, kai ze ba ra, kanang mai ti ze bam zai ne du, namai namai ge, anui kat kat du, hekup ti nga ti ze bam ra, apau chi ze rang ai de lei. Dazene mai anui tewbe, anui ntau gaibe, teleu ntau gai kune, anui lungtewbe tew liabe ze. Danai namai ge anui heu ra pau karam tui, anui pum ne pau karam tui ze, anui kandime tew ze, zai anui lung kat tui kat tew ze, anui tew ra chang leu lei. Cheu ze, peting kete, peteu ting, kete rei lu da, rei lu pechâng du lu pa dai dege, penui du, akau nga, hemei rim tew gum ria, hangsai mela gum ria, anui dage tew di ziegene, milung siabe, milung muibe ze, aigumbe chai dibe du ze, government lam gene du, pe gu justice, hingde, tesibe hege ketenaibe pei gai de lau kacheube lam gene anui, a du suibe tâtew gai de lei. Anui ne tew ai ndibe, sa ai ndibe, rang ai ndibe leine ze, nang Hera gene, nnum i lu ze ning dage kuabe ze nang ne, nang Hera dagene, hinglam ki ngau gu lei kacheube ze, anui ne nnum i lu ze ning na, i chu na da lang, de ze ning gu kebangpeu ne, ning dage kuabe ze da nang ne kahinglam ki pei lau. Aine anui pum sam lu ze chuna, anui tew lu ze anui ki ge ta ze de gu, chibe ram leine ze du, anui dage, zai temi ze kahereu tew mak ze, bam chi le ra hangge du, hangtew na pei le nang ne kahinglam ki pei lau. Aibe ram leine Guang Jisu Khrista tew kanringbe zi ne si ke lei. Amen. Zeliangrong!